Mapumaya Samoa mai ngā luenga malawasinga o le aso walu. Se tu whātasi o tātou loto ma mawhauwhau le nei afiafi. Ana whaalongo mai lo unuu ia te au. Ana sawawali Israelu i o wala. Talo mo le anganga pa ia. Le atua mamalu, ma le atua mamana. Le atua o Samoa, ma le atua o le lalolangi atoa. Ma tau te wala au atu le mingao ma le whaaloalo e tatau ai. Ia e lilingi mai lo wanganga pa ia i o mātou loto lunga nei. Ina ia mua mātou loto, mātou te mawhai ai o na avatu i lau afio le tapua inga moni. E ala i le suafa mamalu o Yesu Keriso, o lo mātou ali i malo mātou whaola. Amene. O le whaitauina o le tuspa ia, wa maua mai le tusi mua mose. Ke nese o le mata upo e sifulu ma le tasi. A mata whaitau le whaiupu mua e whaangata mai le whaiupu e iwa. Ke nese o le mata upo e sifulu ma le tasi. A mata whaitau le whaiupu mua e whaangata mai le whaiupu e iwa. Ma au te whaitauina. Wa fionga pa ia nei o le tato atua. Sa tasi lava le ngangana e tasi fo'i le tautala le lalolangi uma. Wa o fo'i ina lātou o mai sasae, o na maua le i lātou le whanua langwa tasi le nuu o Senara. O na lātou mawai lea. O na lātou whetautala i lea o le tasi ma le tasi. Sauia, i nā tātou whaia ia o maa o mea, ma matua tunu ai le afi, o na whai lea o maa o mea, mō lātou maa. O whai fo i le pulu e Mary mō lātou panisina. O na lātou whai ane lea, o maia, i nā tātou whai ia o se ai, ma se olo, i o olo na tumutumu i le langi. Ia tātou whaia fo i se mea e tā ua ai i tātou. Ne i whaata ape ina i tātou le whunga i le ele uma. O nā fio i fo lea o le alii e sila i le ai ma le olo ua whaia e tangata. O nā whetalai ane lea o le alii. Whauta ua tasi le nuu. E tasi fo i le ngangana i a te i lātou uma. Wa amata fo i lātou o na whai o le nei mea. O le nei fo i, e leto e tau fia i lātou i se mea tasi o lātou manatu i ai e whai. O maia, i nā tātou o i fo ia. Ma ia tātou wha ese ina i lea mea lātou ngangana. Ina ia le langona e le tasi le ngangana le tasi. O na whaata ape le alii a te i lātou ai le mea i le lalolangi uma. O na tuua le i lātou o na whaia o le ai. O le mea lea ua ingoa ai ia o papelu. O wā na wha ese ina i lea mea i le alii o le ngangana le lalolangi uma. Na whaata ape foi e le alii a te i lātou ai lea mea i le lalolangi uma. Whamanuia mai le tua e ala le whaitau ino ana fionga pa ia. Ia tu mau ia te ia le vi inga nei se ia o i le whavavau. Whavavau lava. Amene. O ata tō talo sanga. Te talo le whawhetai. Te talo le whato e senga. Ma o tātou mana onga i le atua. Tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua alofa ma le anga lei. Mātou te whawhetai atu i lau fio.
mo le nei sauninga o le afiafi. Ma le whaamaoni o lau fio whaatasi mai. Isi o mātou atunu o Samoa. Whawhitai mo le mea alofa o le ola. Ma lau pui puinga i le nei aso atoa. Ma le file mua e fōa i mai. A o mātou mapu atu i a au alofa o lau fio. Whawhitai lau a fionga pa ia. Wa whamanatu mai a wala e te tau o na mātou sawa vali ai. Vi ia oi mea sili wa e whaia mo i mātou. Le ta maa lofa muti muti vale. Mātou te tau tino atu ma le loto maulalo. Wa tele ina mātou le whaia lo fina ngalo. Sa mātou le whaalongo ma le ustai i lo fetalai mai. Ma ua le ato toa fo i lo mātou walofa. O le tasi i leisi. E pei ona e alofa mai ai ia i mātou. Whamangalo i mātou. Whamamao mātou loto. Ma toe whaafou o mātou a nganga i lo walofa tūnoa. Le ali i alofae. Mātou te tuina atu i lau a fiolo mātou a tunu o Samoa. Ona taitai. O ainga. O ekalesia. Manu uma. Ia e foa i mai le poto. Le loto ngatasi. Le fealo fani. Ma le file mu. Ia e wha malo sia e ua vai vai. Wha malo lo e ua mamai. Wha mawhana whana e o loo whanonoa. Ma tai tai whanau talavou i lau upomoni. A o lata lata mai le pongi sao le po. Mātou te tuina atu o mātou wola. Ma lo mātou atunu i ou a au alofa. Ia leo leo ina i mātou e lo wanganga pa ia. I le nei po. Ma ia vi ia ma wha ma maluina lo suafa i Samoa nei. Ma atunu e mamao. Le nei taimi ma aso uma e whavau. E le suafa o Yesu ke riso lo mātou alii. Wa ala tuai le mātou tatalo. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama. Le alo ma le anganga sa. Wa maua le matua o le launga i le tusi sa tātou whaitauina. Ke nese o lona mata upu se fulu ma le tasi. A ua whao ngā ina le whai upu e walu. E whai ma matua o le tātou launga. Ke nese o le mata upu e se fulu ma le tasi. A ua whao ngā ina le whai upu e walu. Ona whaata ape ape lea. E lea lii a te ila tau. Ai lea mea i le lalolangi uma. Ona tuua lea i la tau. Ona whaia o le ai. O le manatu au tu, ia whai mea whaalongo pea i le atua. Ia whai mea whaalongo pea i le atua. E toa tele tangata e popoto. Toa tele fo i la tau e ngā lulue malosi. Ma e mawhai o na whausia ai ni mea tele. Ai e le lava le poto ma le malosi. Pe a le whalongo i le atua. O le tala i le olo papelu. E whamanatu mai ai. O le manu ia moni. E maua. Pe a whai mea whalongo i le atua. Ma le usi tai le fina ngalo o le atua. Waenga o le tusi sa tātou whaitauina. Ua i loa ai. Sa tasi le ngangana. Ma tasi le wha moe moe o tangata. Sa lātou fili fili e whausia ai se a ai. Ma se olo e o atu i le langi. Ina ia vi ia ai lātou lava. Ma aua ne i tā ape i le lalo langi. Pe tai. O le nei fuafuanga sa fete nai ma le fina ngalo o le tua. Awana feta lai le tua. Ia sala lau ma whaatumu le lalo langi i tangata. O le iunga. Nā fio i whaai lea o le tua. Wha ese i a lato ngana.
ma tau fia ai le la tounga luenga na fai. O le fe au tū le nei tusinga, e matu I ia le whaia o mea au noa ma le whaalongo I le atua. E matu I ia le whaia o mea, e au noa ma le whaalongo I le atua. Sa ngā lulua e whaatasi tangata, ai sa se le lato wha moi moi. Sa lato sa ili I lo lato lava vi inga, na I lo le vi inga o le atua. Pe a tātou whausia o tātou o langa, o tātou a inga, o tātou nuu, ma o tātou au lotu, po o ngā luenga. Ai au noa ma le atua, e I ulava ina whenumi ai, ma malepe pe malepe lepe, pe I lava o papelu. I le o langa I aso nei, a tātou whaia whai unga au noa ma le tatalo, e tai pei lava o le whausia o se olo e au noa ma le atua. A tātou whaalango lango, e lo tātou popoto, ma le tātou iloa, na ilo le fina ngalo le atua, e o mai le whenumi ai, ma le whe ese ai. E o mai le whe fuli tua ai, ma le tusi lima. Ua wala au ina I tātou e whaalongo mua I le atua I mea uma. I tutonu o tātou a inga. I ngā luenga o tātou ngā lulua ai. Le tau singo nuu, ai misio e ka le sia malotu. Tātou whaalongo mua I le atua. I mea uma lava. So tanga o le whi au ma le tala lelei a Yesu Keriso. O pāpelu na vai ina inga ngana. Ai o Yesu Keriso na au maia le toe whaatasinga. I le Pentekoso na toe tasi ai le loto ma malama ona o le anganga pa ia. I le whaalongo ma le muli I a Yesu. O tātou mau ai le ala moni I le atua. E le o se olo e whausia e tangata. Ai o le sātauro na whausia e le atua. Mō tātou uma. Ma lo tātou whaolatanga. O le alofa tūno o le atua. E ui lava na se tangata I pāpelu. Ai le I tūla fua ina I la tau e le atua. O le whaasalanga I le wha ese ina o ngana. Ma le wha taa pe ina o I la tau. Watangi ai le alofa tūnoa le tua. Na tāu fia ai la tau mai le wha maua lunga na wā. Wha pena fo I o tato wolanga. O taimi whainga tā ma le saisaitia. E o mai ai le alofa tūnoa le tua. Le alofa lea e toi au mai ai tātou. I le fina ngalo moni o le tua. Samoae le atunu pele. Au alava ne I whausio tātou o langa e au noa ma le atua. Ia whai mea umai le whalongo o le tatalo, o le usi tai, o le whetausi ai, o le alofa, o le whamangalo ai. A tātou whaalongo I le atua, e tasi ai o tātou loto. E manino ai le ala, tātou mau ai manuia I le lumanai. A tātou fia manuia. Whaalongo pēa I le atua. Ia whai mea whaalongo pēa I le atua. Au wao ina. E mau ai le ola. Mau ai mea le lei. Mau ai le manuia. Mau ai ma le file mumoni. Ono Yesu. Amene. Tātou whai ule nei sauninga I le pese se lau valus fulmatasi. Se lau valus fultasi le vi inga tātou pe pese ai.
whamanuia. Le atua alofa muti vale, o le amatanga ma le ngataanga o mea uma. Mātou te whawhatai atu i lau wafio, i lau whetalai mai, ua whaalongo ina i le nei afiafi. Whamanuia i o mātou uma i a inga, o nuu mai e kālesia, i Samoa nei, mātou nuu e mamao. Ia tū mau pea lo wanganga pa ia e taitai, e whamanatu, ma e whamalosia i mātou. Na ia mātou whaalongo mausi us tai pea i lau wafio. I aso uma o le mātou wola. Ia e ave sea le whewawai ai, le mimita ma le whaalangolango i a mātou lava. A ia e whoai mai le loto maulalo, loto usi tai, ma loto e sa ili lo finangalo. Ia avea i mātou mamoli mau o lo file mu, lo walofa, ma lau upomoni, i to tonu o mātou a inga, o a mātou e kālesia, male atunu o atoa. Ia iai pea le alofa tunoa lo tātou ali o Yesu Keriso. Le alofa o le atua le tamā, male visosoani le whaatasi mai o le anganga paia. Ia i lunga i mātou uma, i le nei afiafi, le tae ao, mai whavavau lava. O mātou tatalo atu ai le swafa paia o Yesu Keriso o le mātou ali, malo mātou whaola. Amen.